İnanılmaz ciğer temizliği ve öksürüğe son. 5 yemek kaşığı pekmez. 5 tatlı kaşığı hakiki zeytinyağı. 1 çay kaşığı karabiber. Üzüm pekmezi kullanıyoruz, yoksa dut pekmezi de olur. Büyüklere günde 1 yemek kaşığı. Çocuklara günde 1 tatlı kaşığı. Rahat nefes aldığınızı ve ciğerlerinizin temizlendiğini göreceksiniz. Sevdikleriniz için hikayenize eklemeyi paylaşmayı ve devamı için